Tablica 10. Siduri Sabitu ma swój tron nad brzegiem morza wysoko. Siedzi i w niej ściado boskich pilnuje ogrodów. Jej biodra spięte są pasem, mocno opięte. Jej ciało powłóczystą osłonione szatą. Szukający biega Gilgamesz tam i sam, a potem krok swój do wtórni kieruje. Okryt skórami dzikich bestii, jego postać budzi lęk. Jego ciało bogom jest równe, lecz w sercu jego jest ból i wygląda jak pątnik z dalekich dróg. Sabitu w oddal spogląda, ze sercem swoim się radzi, do siebie samej tak gada. Cóż to? Wkroczył, że tutaj ktoś, co wstępu do boskich ogrodów pożąda? Dokąd tak gna popędliwymi kroki? Więc gdy Sabitu z oczy Gilgamesza jako się pędem przybliża, zamyka swoje zawory, wrzeciąc zasuwa. Lecz darmo. Wszystkim sposobem Gilgamesz uparł się wtargnąć. Już rękę swoją podnosi i wali we wtórnie toporem. I na Sabitu boginię woła. Cóżeś takiego ujrzała, Sabitu, bogini, że mi przed nosem zapierasz wrota? Zawarłaś swoje zawory i zasunęłaś wrzeciąc. A ja ci dźwierzę rozwalę, a ja ci wrzeciąc porąbię. I odchyli Sabitu zawory i u wstępu do boskich ogrójców przemówi. Czemu policzki twoje tak wyniszczone? Czemu sępisz brew? Czemu twe czoło czarnymi bruzdy pocięte? Czemu twa dusza jest smutna i przygarbiona twa postać? Czemu ból gości w twym sercu? Oto wyglądasz jak pątnik z dalekich dróg. Wichrów kiścieniem smagana, prażmem słonecznym palona, twarz twoja jest ogorzała. Smaliły ją żary południa. Przecz z dalekiego przybierzałeś stepu? Sabitu, bogini, Gilgamesz na to odpowie. Jakoż policzki moje nie mają być wyniszczone, jakoż ma czoło to moje nie być bruzdami pocięte, czarnymi bruzdy, jakoż ma dusza ta moja nie być smuteczna i niezgarbiona ma postać, jakoż ból nie ma w sercu mym gościć, jakoż nie mam wyglądać jak pątnik z dalekich dróg. Jakoż to moje oblicze nie ma być wichrem smagane, prażmem słonecznym palone, jakoż nie miały go smalić żary południa, jakoż nie miałem uciekać het, dalekim stepem. Oto mój młody brat Enkidu, stepu pantera Enkidu, przyjaciel mój Enkidu, towarzysz mój, wszechmocny druh, którego siła zdziałała, żeśmy się wspięli na górę cedrów, żeśmy pojmali i ubili niebieskiego byka, żeśmy zgładzili Humbabę, który mieszkał w lesie cedrowym i po wąwozach górskich mordowali lwy. On, mój przyjaciel, co wszystko ze mną dzielił niebezpieczeństwo i wszystką krwawicę znojów, Enkidu, którego tak bardzo miłował. On, jego dosięgnął człowieczy los. Przez cały dzień i przez całą noc jam go opłakiwał, lecz w grób bynajmniej nie złożył, bom czekał, bom się nadziewał, że jeszcze wskrześnie mój druh, że wskrześnie od krzyku mojej rozpaczy. 7 dni i 7 nocy leżał przede mną jak stratowany robak. Jam jeszcze życia w nim szukał, darmo. Jam życia w nim już nie znalazł, więc uganiałem po stepie, niby ten dziki człowiek z puszcz. Ani nie, jak mi zataić, ani nie, jak mi wykrzyczeć. Przyjaciel, którego miłuję, stał się już prochem ziemi. Enkidu, mój druh, dziś jest jak glina ziemi. Zaliż nie muszę ja kiedyś tak legnąć jak on? Na wiekuisty spoczynek i nigdy z martwych nie powstać?
Przeto do ciebie, Sabitu, podnoszę teraz mój wzrok, iżbym przenigdy nie ujrzał śmierci, której tak bardzo się lękam. Rzecze Sabitu do Gilgamesza. Gilgameszu, dokąd tak pędzisz? Nie znajdziesz żywota, którego szukasz. Kiedy bogowie stworzyli ludzi, ludziom przeznaczyli śmierć. Zaś dla siebie samych zachowali życie. Przeto ty teraz jedz i pij i tucz swoje ciało i tylko się raduj i dniem, i nocą. Co dnia radosne uczyń sobie święto. Nocą i dniem, przy brzęku harf, przy fletach i tańcu. Włóż czysty na się przy odziew. Umyj i namaść swą głowę i w świeżej wodzie wykąp ciało. Pogodnie wejrzyj na dzieci, które cię ujmą za rękę. Bądź rad ramionom niewiasty. Przeto wróć do uruku, do ogrodu twego wróć. Ty, król, uwielbiony, wróć. Ty, bohater. Jednak Gilgamesz rzecze do Sabitu. Przestań, Sabitu, przestań. Pokaż mi drogę do Utanapisztim. Naucz mnie, jaką mi dostać się do niego drogą. Jeżeli można, chcę morzem doń popłynąć. Jeżeli nie można, chcę dalej pędzić wybrzeżem. Powie Sabitu do Gilgamesza. Ani jednego miejsca nie ma na tym morzu, skąd by ktokolwiek kiedy, gwoli szczęśliwego wylądu, na wtóry się przedostał brzeg. Nie masz od zamierzchłych dni, kto by zaszedłszy tu, przeprawił się przez morze. Zaiste jeden szamasz przejeżdża morzem. On, bohater doskonały, ale okromia słonecznego Boga, któż się przedostać zdoła? Ciężki jest przejazd przez morze świata. Żmudna jest droga ku wodom śmierci, które leżą u wrót odległego zaświata. Jakoż, o Gilgameszu, mniemasz przebrodzić morze, a do wrót śmierci dotarłszy, cóż potem czynić, zamyślasz? Lecz spojrzyj, oto jest Ur-Shanabi, żeglarz w służbie Utanapisztim. Widzisz go? Tam, gdzie leżą te kamienne skrzynie, właśnie zapuścił się w las i zrywa jagody i zioła. Jego poszukaj. Jeśli można, niech on cię przeprawi. Jeśli atoli nie można, powracaj. Skoro Gilgamesz to usłyszał, podniósł swój topór i do pasa przytroczył broń i ruszył w drogę i poszedł w dół ku morskiemu wybrzeżu. Jak grot rogaciny trzasnęła wrótnia boskiego ogrodu między nim a boginią. Gilgamesz spoglądał w dal i wnet przy ujściu strumieni za oczy korab. Już kroki swoje kieruje tam, do nawy Utanapisztim. Oczyma szuka żeglarza, który by go bezpiecznie morzem dalekim przeprawił i skroś wodziska śmierci. Już się do rzeki przybliża, już wstrzymuje swój krok. Oto korab. Już wzdłuż wybrzeża ugania Gilgamesz, szukając wioślarza. Atoli go nie znajduje. Tylko skrzynie wypełnione kamieniami stoją dokoła. Więc ku lasowi się zwróci, zawoła. Przewoźniku! Oto cię szukam. Przepraw mnie bezpiecznie morzem dalekim i skroś wodziska śmierci. Woła głośno, lecz odpowiedzi nie słyszy żadnej. I powraca Gilgamesz nazad do onych skrzyni i w gniewie je rozbija. W rychle się porwie znów i wróci ku lasowi. Jego oczy dojrzały teraz Ur-Shanabi, więc przystąpi doń. Powie Ur-Shanabi do Gilgamesza. Rzeknij mi swoje miano, nazwij mi je, bo jam jest Ur-Shanabi, wioślarz dalekiego Utanapisztim. Powie Gilgamesz do Ur-Shanabi. Moje miano jest Gilgamesz. Przywędrowałem z gór Anu, daleki przeszedłem szlak. Zowąd słońce wschodzi. Nareszcie
Nareszcie ciebie, Ur-Shanabi, oglądam. Spraw, abym ujrzał dalekiego Utanapisztim. Ur-Shanabi pyta Gilgamesza, czemu policzki twoje tak wycieńczone? Czemu sępisz brew? Czemu twe czoło czarnymi bruzdy pocięte? Czemu twa dusza jest smutna i przygarbiona twa postać? Czemu ból gości w twym sercu? Oto wyglądasz jak pątnik z dalekich dróg. Wichrów kiścieniem smagana, prażmem słonecznym palona, twarz twoja jest ogorzała. Smaliły ją żary południa, przecz z dalekiego przybierzałeś stepu. Gilgamesz na to odpowie Ur-Shanabiemu. Jakoż policzki moje nie mają być wyniszczone, jakoż ma czoło to moje bruzdami nie być pocięte, jakoż ma dusza ta moja nie być smuteczna i niezgarbiona ma postać, jakoż ból nie ma w sercu mym gościć, jakoż nie mam wyglądać jak pątnik z dalekich dróg, jakoż to moje oblicze nie ma być wichrem smagane, prażmem słonecznym palone, jakoż nie miały go smalić żary południa, jakoż nie miałem uciekać het dalekim stepem. Oto mój młody brat Enkidu, stepu pantera, Enkidu, przyjaciel mój, Enkidu, towarzysz mój, wszechmocny druh, którego siła zdziałała, żeśmy się wspięli na górę cedrów, żeśmy pojmali i ubili niebieskiego byka, żeśmy zgładzili Humbabę, co mieszkał w lesie cedrowym i po wąwozach górskich mordowali lwy, on, mój przyjaciel, który wszystkie ze mną dzielił niebezpieczeństwa i wszystką krwawicę. Enkidu, którego tak bardzo miłował. Ach, bardzo miłował Enkidu. On, jego dosięgnął człowieczy los. 6 dni i 6 nocy jam go opłakiwał, ale mnie złożył go w grób. Jam się wyuczył lęku przed śmiercią i pognał na step. I przeto z daleka przychodzę, a za sobą mam wielki szmat drogi. Aninie, jak mam wykrzyczeć? Przyjaciel, którego miłuję, stał się prochem ziemi. Enkidu, mój druh, dziś jest jak glina ziemi. Zaliż nie muszę ja kiedyś, jak on, legnąć na wieczny spoczynek i nigdy z martwych się nie powstać? I dalej do Ur-Shanabiego, do wioślarza, Gilgamesz prawi. Nurze, o Ur-Shanabi, jak się dostanę do Utanapisztim, pokaż mi drogę do niego, naucz mnie, jaką iść do niego drogą. Wskaż mi tajemne przejście. Jeżeli można, chcę morze przejechać wprzek. Jeśli nie można, chcę dalej pędzić wybrzeżem. Ur-Shanabi, żeglowny mąż, tak doń przemówi. Twe własne dłonie, o Gilgameszu, przeszkodziły szczęśliwemu wylądowaniu. Tyś roztrzaskał te skrzynie tam. Tyś sam zniszczył przejście przez płytkie miejsca płynące brodów śmierci. Sam zniszczyłeś. Złamane już skrzynie kamienne. Więc jam na silę cię przewieźć ku wyspie żywota. Więc jam nie silę cię przewieźć ku wyspie żywota. Lecz podnieś, o Gilgameszu, siekierę, która ci u boku zwisa i pójdź do lasu. A w lesie zetnij 120 konarów. Okrzosaj je należycie, tak, aby każdy kół 60 łokci był długi. Obrób je, zaostrz na końcu i przynieś wszystkie do mnie. Gdy Gilgamesz to usłyszy, podniesie topór, który u boku mu zwisał, pójdzie do lasu i zetnie 120 konarów. Okrzosa je należycie, tak, aby każdy kół 60 łokci był długi. Obrobi je i zaostrzy i przyniesie Ur-Shanabiemu. Objuczeni konarami wchodzą do korabiu i na falujące strugi go pchną i popłyną śmigliwie. Toli gościniec wodny dłuży się wielce.
trwa 1 miesiąc i 15 dni. Patrzcie, oto już 3. dnia dopływa Urszanabi brodów śmierci. Ozwie się Urszanabi do Gilgamesza. A teraz weź jeden z tych pali i wbij go toporem w morskie dno, a mocno, lecz twojej ręce nie wolno dotknąć się wody śmierci, bo umrzesz. A teraz weź wtóre paliszcze i wbij je toporem w morskie dno, a mocno. A teraz 3. Gilgameszu, a mocno. A teraz 4. Gilgameszu, a mocno. A teraz 5. Gilgameszu, a mocno. A teraz 6. Gilgameszu, a mocno. A teraz 7. Gilgameszu, a mocno. A teraz 8. Gilgameszu, a mocno. A teraz 9. Gilgameszu, a mocno. A teraz 10. Gilgameszu, a mocno. A teraz 11. Gilgameszu, a mocno. A teraz 12. Gilgameszu, a mocno. 120 konarów w końcu powbijał Gilgamesz. Więc teraz pas swój z bioder odpina, precz zrzuca z siebie skórę lwa i krzepką dłonią zdejmuje maszt. Utanapisztim spogląda w dal, ze sobą samym gada, samego siebie się radzi i mówi: czemu znikły z korabiu kamienne skrzynie? A w statku jest ktoś, kto wstąpił weń bez mego przyzwoleństwa. Który się teraz tu zbliża? Chyba nie jest człowiekiem. Przyzieram mu się. Nie jest li to człowiek? Przyzieram mu się. Nie jest li to mąż? Bez mała wszystek miruwien, krzepką prawicą nawciskał paliszcza w rwące bystrzyce wód śmierci. Tak je powbijał, iż starczą za one skrzynie z głazami, które Urszanabi zwyczajnie spuszczał w toń. Ani nie w podłóż paliszczy holują korab do brzegu. Mało, wiele i będą na brzegu. A to li wszystkie koły zużyte. Oto co robi obcy ów przybysz. On maszt podnosi do góry, we dwoje dzieli siekierą i oba zręby masztowe ciska do wody. Jeszcze jedno pchnięcie, a silne, i łódź już na brzegu. To rzekłszy, Utanapisztim zejdzie ze swojego przybytku, ku obcemu zestąpi mężowi i Gilgamesza zagabnie. Orzeknij mi twoje miano, nazwij mi je. Zaś jam jest Utanapisztim, który wiekuisty znalazł żywot. Wraz mu odpowie Gilgamesz, wraz szczęśliwemu Utanapisztim odpowie. Moje miano jest Gilgamesz. Przywędrowałem z gór Anu, daleki przeszedłem szlak, zowąd słońce wschodzi. Nareszcie oglądam cię, Utanapisztim, któryś jest daleki. Utanapisztim pyta Gilgamesza: czemu policzki twoje tak wycieńczone? Czemu sępisz brew? Czemu twe czoło czarnymi bruzdy pocięte? Czemu twa dusza jest smutna i przygarbiona twa postać? Czemu ból gości w twym sercu? Oto wyglądasz jak pątnik z dalekich dróg. Wichrów kiścieniem smagana, prażmem słonecznym palona, twarz twoja jest ogorzała, smaliły ją żary południa. Przecz z dalekiego przybierzałeś stepu. Gilgamesz na to odpowie. Odpowie Utanapisztim: jakoż policzki moje nie mają być wyniszczone, jakoż ma czoło to moje bruzdami nie być pocięte, jakoż ma dusza ta moja nie być smuteczna i niezgarbiona ma postać, jakoż ból nie ma w sercu mym gościć, jakoż nie mam wyglądać jak pątnik z dalekich dróg, jakoż to moje oblicze nie ma być wichrem smagane, prażmem słonecznym palone, jakoż nie miały go smalić żary południa, jakoż nie miałem uciekać het dalekim stepem. Oto mój brat,
Enkidu, stepu pantera. Enkidu, przyjaciel mój, Enkidu. Towarzysz mój, wszechmocny druh, którego siła zdziałała, żeśmy się wspięli na górę cedrów, żeśmy pojmali i ubili niebieskiego byka, żeśmy zgładzili Humbabę, co mieszkał w lesie cedrowym, i po wąwozach górskich mordowali lwy. On, mój przyjaciel, który wszystkie ze mną dzielił niebezpieczeństwa i wszystką krwawicę, Enkidu, któregom tak bardzo miłował. Ach, bardzo miłował. Enkidu. On, jego dosięgnął człowieczy los. 6 dni i 6 nocy jam go opłakiwał, alem nie złożył go w grób. Jam się wyuczył lęku przed śmiercią i pognał na step. I przeto, jak mam zataić? Ani nie, jak mam wykrzyczeć? Przyjaciel, którego miłuję, stał się prochem ziemi. Enkidu, mój druh, dziś jest jak glina ziemi. Zaliż nie muszę ja kiedyś, jak on, legnąć na wieczny spoczynek i nigdy z martwych się nie powstać? I prawi dalej. Więc pomyślałem sobie, pójdę do Utanapisztim, do dalekiego, który jest błodze sławiony. Więc jego, co wiekuisty odnalazł żywot, zobaczyć chcę. Więc wyruszyłem i szedłem przez kraje, kraje nieobeszłe. Przez srogie drapałem się góry, których niełatwo dostąpić. Jakoż jechałem wodami strumieni i mórz. A w drodze tej jam bynajmniej szczęściem się nie żywił, nie sycił. O nie, dosyta za to opiłem się mąk. Ból był moim pokarmem. Nawet jeszczem nie dotarł do sabitu, a już dawno wyświechtan był mój przyodziew. Musiałem nieraz wychodzić na łów, na dzikie ptaki, na koziorożca, na jelenia, na gazelę, aby ich mięso jeść. Mój grot musiał nieraz przebijać lwa, panterę, szakala, abym się odział ich skórą. Więc teraz, choćby duchy śmierci zatrzasnęły przede mną swe wrota, niech zatrzasną, niech smołą, niech kamieniami zagrodzą jałowy ich trud, bowiem zmogę duchy śmierci i zniweczę. Nie będzie nadal trwała ich radość. Utanapisztim, zwiastuj mi życie, ty, któryś życie uzyskał. I prawi doń Utanapisztim do Gilgamesza przemawia. Poniechaj skargi, poniechaj gniewu. Inszy jest los człowieczy, a zgoła inszy los bogów. Człowiekiem ciebie spłodzili i rodzic twój i twa macierz. Lubo 2/3 w tobie są boskie, a toli ta 1/3, która jest w tobie człowiecza, ona sama cię wciąga w matnię ludzkich przeznaczeń. Nie ludziom jest przeznaczony żywot wieczysty. Nie ludziom. Sroga jest śmierć, jakże sroga, która wszystkiemu życiu wytyka cel. Ostateczny cel. Czyliż, bo domy budujemy na wieki? Czyliż umowy pieczętujemy na zawsze? Czy bracia swymi dziedzictwy po czas wieczysty się dzielą? Zaliż na wieki człowiek raduje się rozkoszy płodzenia? Alboż to, co dnia wzbiera rzeka i wylewa, i ziemi potop przynosi? A ptacy? Kulilu i Kripa? Czy zawsze oglądają jaro? Czy zawsze ich źrenica słońca się licem zachwyca? Odkąd zaczęły się dnie, nie masz, co trwa wiekuiście. Nie są, że sobie podobni, umrzyk i ono niemowlę, świeżo wydane na świat? Zaliż nie są oboje rysami śmierci znaczone? Kiedy ów strażnik i klucznik z podziemia na światło duszę wypuszcza, a słońce noworodkowi śle powitanie swoje, na ten czas już się gromadzą wszyscy potężni Anunanki, wielkie duchy, i mam Mitu, bogini, mać przeznaczenia.
i tamto oni wespoły ludziom ich losy stanowią. I ludziom wyliczają wszystkie dni życia naraz, ale dzień śmierci zatajają.